Ine ndimadziwa komwe kumachokera chimwemwe changa, olo nditatanganidwa maka bwanji. Ndimaonetsetsa kuti banja langa ndilipatsebe nthawi yokwanira. Ndikangofika pa nyumba, aliyense amadziwa kuti chisangalalo chafika. Ife timamwa Happy Family Drinking Yogurt, wopezeka m'milingo ya 1 liter komanso 500 milliliters, peach flavor, vanilla, strawberry, banana komanso pineapple flavor, ndipo akupezeka msitolo zonse zotchuka mdziko muno. Happy Family Drinking Yogurt, kunyambitira saletsa. Akupanga Happy Family Drinking Yogurt ndi a Blantyre Dairy 2015. Kodi mukudziwa kuti mutha kutenga sofa pa ngongole? Nyumba ichena, nyumba ichena, nyumba ichena ndi BM Sofa Design. Indetu, pofuna kufikira chokhumba chanu, ife a BM Sofa Design tikupereka sofa set pa ngongole. Nthawi yodandaula yatha, popeza mukatenga ngongole ya sofa ku BM Sofa Design mudzabweza kwa miyezi yokwana 12. Ngati mukufuna kudziwa zambiri, tiyimbireni foni pa nambala iyi, 0995 212 466, kapena bwerani ku showroom yathu ku Lusangazi, pafupi ndi paja panali Lord Broco kale. BM Sofa Design, the best you can trust. BM Sofa Design. Zinthu zimabeba nyumba ikachena. Oh. Pulogalamu imene amayi ozindikira pa Malawi pano, ngakhalenso maiko ena akunja kwa Malawi, komanso ngakhale azibambo ena komanso achinyamata ena amene amadziwa kuti kodi pulogalamu yoyenera kuonera ndi itiyo, pulogalamu yotsogola Malawi pano ndi itiyo, amaonera pulogalamu yake ndi imeneyi ya Amayi Tokotani. Ine bwanji ndikulandireni komanso kusangalalani pulogalamu yathu yalero ya Amayi Tokotani pakanema wa Mibawa. Pano timakhala tikambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zimakhudza umoyo wathu m'magawonso osiyanasiyana, maka umoyo wa amayi. Ndiye inu bwanji musachoke, mukhale pomwepo. Ndikupempheni kuti ayi, ngati volume yatsika, muyikweze kuti anebanso nawonso adziwe kuti ayi, pulogalamu ya Amayi Tokotani yafika pakanema wa Mibawa, creativity that dazzles. Kuyamikira komanso kuthokoza a BM Sofa Designs kuchokera kumeneko ku Mzuzu kuonetsetsa kuti ayi, program imeneyi itheke tsiku la lero. Komanso tikudziwitseni kuti inuyo ngati mufuna mpando wa mtengo wako wapatali, mpando woti ukakhalira kapena aneba kubwera kuti, "Ah, kodi munakapangitsa ku China, munakapangitsa ku America?" Kumatu yayi, mpando wake opangidwa kuno ku Malawi, koma opangidwa mwaluso kwambiri pa mtengo omverera. Komanso ndinafotokoza sabata yatha kuti ayi, ngati mufuna muzipereka pang'ono pang'ono, ehe, mukhoza kumachita kumenekoko 6 months, 12 months, mukupereka, inu mudakhalira chimpando chabwino mnyumba mwanu. Mwayimbire foni amenewa a BM Sofa Designs, kulikonse amatha ndithu kukasiya mipando imeneyi. Musati ali ku Mzuzu nanga kuno, iyayi, kulikonse ndi zotheka. Ine langa dzina ndi Abena Chidzanja Nkhoma Bekete Nankhoma. Lero titokotanso pano, panotu payaka moto pano, pabwatamuka lero, chifukwa ma big mama onse anga ndili nawo studio muno. Ndangokusowani makawawa awatu atirodza awa. Kaya akubindikirika. Akupita kuti? Kaya atiuza Kuchita lero. mwayi. Kumaso. Mwana, kugwa Atiuza lero. Kumapetoko Eda Kembo, komanso pakati mayi Sandra Rix, amene ndithu akonzeka kuti tokute nawo limodzi mpulogalamu yathu ya lero ya Amayi Tokotani. Ndikulandireni Aeda Kembo. Tathokoza ife. Moyo kwenda bwa? Ya, wabwino kwa inuyo. Ndithu ndithu. Ayi, misingu amaoneka. Eti. Kumoloka floze pobwera lenjani, kumapindu kumapindu. Zonse zililede, osadandaula. Mayi Sandra Rix, www kamba wafuna. Eish, ndiponso palibenso. Ever beautiful, ever young. Ine ndi 16 itu. Eh. Sinafikenso cham'ma 20 moyo. Takonzeka tokota. Kopsa. Inu munasowani mwakonzeka tokota. Ife timayiwala ngati. Kodi timachitanso kukonzekera? Mwanga timachita kuchuna. Yeah. Ifo anthu ena timaona timakomenti ena ama Facebook. Makhala mwalezera. Zomwe zolezerera izizi. Tinayamba tachita display kuyika mowa pa Ali muna machitatu kuseri. Osati. Zimatama ngolomera. Tinabadwa olezera kale. Zimene timati koma abale misala ili ndili. Ndilezereso. Igwira. Tivulatu. Tivula. Ayi sigwira. Mmene mwandithu ndimene tichite programu yathu yalero ya maitokotani pano titokota ndithu koma osayiwala chigawo chachiwiri tikupatsani mpata kuti inu mukhoza kupereka ndithu maganizo anu pakuimba foni pa 094 10 224 094 10 224. Nkhani yathu yalero njakuti ngati ukuona kuti mwana wa neba komanso nkhale mwana wa anzako akupanga makhalidwe ake osakhala bwino, kandi wamkulu kandi wamng'ono, koma kupanga makhalidwe osakhala bwino, iwe makolo ake amwana awo macheza nawo kawayandikana nawo, kodi ukanene, kodi ukafotokoze, kodi ukawadziwitse za zimene mwana wawo akuchita kapena ungokhala chete? Mwana wa neba kapena mwana wa anzako kandi wapamtima kaya ndi anzako apatali kaya ndi akumpingo kumene ayesa amene wayandikana nawo amene ukudziwa komanso mwe ndi umboni umene kuti mwina mwana wawo munamuona pena pake saupanga zabwino, mwamvera pena pake sakuchita zabwino, akuonetsa mwina makhalidwe osakhala bwino, kodi makolo akewo ukawauze kapena ungokhala chete? Nkhaniyi zochitika zimachitika zikuchitika ndipo zidzachitika ndithu, koma ndikhupati nkhani iliyonse kumakhala kuwirikuwiri. Zimenezo zimene tikhalutambasula mpulogalamu ya lero ya amayi tokotani. Ndiyamba ndinu Mayeda Khembo. Mayipesesa nkhani. Nkhani tuyamveka. Oho. Straight to the point. Tikanene tisakauze makolo ache. Tikanene. Oh bwanji. Inutu inu. Amaboza. Oh. Maboza sotu ndwaji. Ndati mai Sunday Alex pano. Ndati ena Khembo. Maboza ndiwo. Ndazikhala pe. Takangamba ndikudzumba. Munthu sanayankhe. Munthu sinayankhe. Masokonezo to amene masokonezo. Ndiye mabodza awo. Ukanene? Inde. Uyambira pati. Mwana ngati wamuona kuti zikhalidwe zake zosakhala bwino zotani ngati kholo lako umacheza nalo, ngati umayankhulana nalo, ngati umatha kufikirana nawo, kalongosolere. Chifukwa pali nyengo zina eti anthu timatha kumaweruza kunja kuti kamona zinthu ngati zimene zijazo. Mayi ake akumulekerera, makolo ake amamulekerera mwanayi. Iwo ajasoti ndi choncho. Pena ana ena amapanga zinthu zija, tiyerekeze ngati kumbali ya mwina mavalidwe. Amathoka kuti mwina olozobva zimene zizo nyumba amene mokhololosana zionepo. Amathoka sungisa kwa azinzawo. Akamatuluka nyumba muja kumuona mwanaye kuti iyayi mwana wanga ndiye wavala bwino, mwana wanga ndiye zinthu zili bwino. Koma akangotuluka panja, kwezika mwana uja watani kodi wasinthiratu. Zoti kholo zimene zonse sakutani sakudziwayi. Ndiye timathopezeka kuti tikusunga chinthu kuti sitikunena kwa kholo lija kapena sitikumuuza kholo lija kuti mwana wanu kuno kumene akuyendera kapena mwana wanu zimene amachita kholo lija limakhala pena silikudziwayi. Timapezeka kuti kholo uja angotenga mwana wake china chonse chili bwinobwino. Pamene ukakamuuza kholo uja amatenganso step ina pa mwana uja kusozoti mwana wangayi ati nyengo zake zimakhala izi amayamba kumpanga folo mpaka nakumpeza mwana uja mpaka nakumulangiza mpaka nakumuyankhula mmene iwo angatani kodi angatere. Koma tikazisunga kuti tisakanene kuti apange mmene akuchitiramo, timazapezeka kuti pamawa kuti zina zake zachitika nkumazana zoti ine koma ndiye ndinkaonatu mwana amene ndimamuona aditu nkasitu samalowa atu kuti kulephera kundeza gwirizana pamene ndeti pali vuto feti ndi vuto ndifeyo. Tineno tumakoyena amatha kuti anawo sakuchita zabwino completely blank kuti sakudziona nawo panga zina zake. Ndipo nde zimachitika kwambiriso. Zimachitika. Ana masiku ano alowa technology etu. Etu. Yokuti amatha kukupinda kholo. Osadziwa. Zikakupeza mwana wanga angapanga izizi. Kholo kumachita kudabwa mwana wa ine mukuti anatani? Iye mwana ndulu achita ndeu ndeusochita kuiputa dala. Mwana wanga amene makhalira naye pakhomo pano. Mwana wanga mutu wavala chani? Ine mwana wanga andidutsa pompa. Atavala chitenje. Atavala nsalu nde mutu mwana wanga wavala bwanji? Iyi mwana wanu utu ku school salo wachiyambireni. Mwana wanga koma amabwesa tu makope ochonga. Ochonga. Ochonga kale kuti aphunzitse. Tinazimva kodi kuti adana ena amatenga tinthu cholemba chofita kukula umazichonga. Inde. Nkumapita ndipo pamaso pamako ndipo ana olero Three-quarters isamapeza kusokha ndi anzeru ndithu. Okuti kholo kuti lifunse chinthu pa mwana amayankha ngati analowa class. Amalongosola bwinobwino zimene zachitika ku sukulu. Namva kuti ena akanafika kuti popanga photocopy school report. Kuzikapo nambala 1. Namba 1. Ana makono. Ana Nanga nthawi yathu ungakapange photocopy school report. Olo photocopy maiziwa. Maidziwa. Mwaona? Ndiye nyengo zina zake timapezeka kuti tikumpwereka mwana wanzathu oti uphungu akanatha kulandira mu nthawi yake yoyenerera chifukwa ife chozilekerera. Kuti ite ndasiyeni iye makolo samamuona. Iye mmene amatuka nyumba mswatuka nyumba mama yake ameneyi. Iwo ndiye samadziwa kuti mwana amapanga zimenezi. Timakhala kuti tikulakwa tikupha tsogolo la mwana uja. Chomwe mwayima pakuti tikanene. Mwanayo tikanene ndithu kwa makolo wake kuti mwana wanu uku izi. Odzuma, madzuma chani. Zovuta. Zovuta, kodi tsani zovuta. Zovuta. Etu. Ukalowe nyumba mwa ino wake. Uzikauza ti ayi koma mwana wanu. Palakwika chani? Kumene koko ndiye kusakhala bwino. Kumene koko. Palakwika chani? Nanga munthu nzono uzikalowa nyumba mwa ino wake uzikanena iye ayi. Mwana wanu wapanga apa sizoona. Kuopa kuti akutula ja mabodza. Mabodza atwe. Chifukwa mwana kutuluka nyumbamo. Mwanayo wavala bwinobwino. Mwanaye palibe ndi tsiku limodzi limene. Akasintha kuseuko. Sindikuziwa nanga ine ndimakhala kunsewu. Ine ndikuona kuti mwana wanga akutuluka nyumba. Ndiponso akutuluka atavala bwino. Ndiponso ndi mwana wofasa. Ndi mwana ndikati mwana atweti ndili ndi mwana pakhomo pano. Ndiye ndiona ma mistake simufuna mukanene? Ndikanena cha mwana ndi wabwinobwino tu. Ndaona mistake imene yoyo. Sikutinso kuti ndi mistake yoti iyeyo wapanga uko kuti mulandu wabwera. Pamakhala mistake. Kodi mudike mbala mlandu ipeze makolo ache kuti munene. Neni andu witi nene mazoti ibwera. Nanga mwana ukhala nyumba mwangeti sinamve mulandu, sinamve china chilichonse. Koma iye aneba maona. Aneba kuti zukulakwika. Iwo anaonda amene amakhala ali abwinobwino. Anaonda ndasanena kufoda yaso ndoipa. Iwo asamaleza nawo. Owasakuze. Iwo apangeza nyumba mwawo. Asalowerere. Asalowerere. Ine ndipangeza. Kodi awa ndolowerera. Awatu ndo osati kulowerera koma kusokoneza. Ndi osokoneza chifukwa munthu usamakhale busy ndi zanzako pamene zako nso uli nazo. Mutawote ananu akutere. Mwana wanu akutere. Ngolowera zaini yake. Walowerera tu zaini yake tu. Nanga za nyumba mwawo. Amwali ndi za nyumba. Ailangana kumamba kolowera zaini yake. Nyengo zina eti. Anthu ambiri timakonda yankhula chonchi kunena kuti zawo zikuwakanika. Pali ana ena m'makomomu kuyankhulidwa ndi kholo lawo lija zimapezeka kuti akuvutika kuti amvetsetse, akuvuta kuti mwana uja asinthike. Koma munthu ena wadera kungomuyitana kumuyankhula kapena wakanena kwa makolo ake nkunena kuti mwana ali ndiyankhulire nikoni kupeza mwana uja wasinthiratu. Komabe zakozo zikutani kodi umanena kuti zawo zikuwakanika si amaona awata unena kuti sanga kanene kuopa kunena kuti number 1 awatola mabodza simatero ndateno ndithu number 2 atakanena kuti inu ndiye alonga bwino mudza ndi usavuto la wangayi maona ataopa tu pawiri ta ndiye asaope mabodzawo inde chifukwa zinthu zoti aziona zikuchitika umboni ali nawo kuti zinthu zimatani zimachitika. Kukakhala kusamva kuti akukaufikiridwa ayo nkumanena zoti ukuzanduza mabodza iwe zako zakupanga mwakuti zakulaka amene ndakusokosera nkulinga utamva. Iwe ngati wakamuuza kholo uja alingalire akhale pasadziwe kayankhula mwano kayakunena kuti zako zikukanika zanga zikundikanika koma ndiye ndineso ndinoza zanga zanyanya. Komanso iwe ngati bwino ngati akufuna kuti ine ndikhale ndi umboni weniweni ndiye kuli bwino ngati amaona kuti mwana wangayi wapanga chinthu cholakwiketi andiuze kapena andiuze azakututeni kuti amwali sipaja ndinkanena ndiye mmati ine ndili ndi vuto tatiyeni. Ine ufuna mukakhulupirire mutaona. Ine ndikhulupirire mwana wanga ntamuonadi kuti mwana wanga saluija wavuladi. Mwana uja alindengesha nanga sopano. Akandiuze cholinga ine nyumba mwanga chifukwa mwani andisokonezeranso banja langa ndi amunanga. Nanga sana nakuti ngolikonda rubaja. Ntauni muno tufe tinakhalira banja atu. Tina kuchokera kumene tachokerako. Kumoshiko nanga tinabwerera banja. So pano mukanena wani ndikusokoneza banja. Sanga pamene sanga bajazi mama mwana akasokoneka wako. Amati uhule watengera iwe. Simwayiona imene? Pamene ineyo mwana wanga ndikuziwa kuti akutuluka bwino. Dawa zisungire ulemu kuti banja anu lisungike. Inenso banja langa likhazikike. Kuti banja anu ngati ufuna kuthanero kuthandikale. Silingathe fanyana ziri wina kwapita wakanena kuti mwana wanga Ndangomalizitsa. Ndangomalizitsika pamene bobo linali lati banjalo. Chifukwa inesu irifanda kanena zona mwana wanu ndapeza kumjiramu. Akupanga zakuti ndi abamba nero amailongezana mzipita. Ayi linali lovunda kale limene lo. Pamene potu munduza bwino bwino. Lero chino kaindi chiswe. Ndangomalizitsa. Linali tavunda kale ndangomalizitsa. Chifukwa kholo la nzeru ngati mzima mka munthu wina ake wabwera wadzakuuza. Udabwepo kanthu kuti iye champangisa kuti adzanene ndi chani. Chifukwa lero ndi lero suti mwana uja atha kumona lero ndi lero suti ndi lero ndi atha kubwera udzangokuuza. Kuti umamona mmene ndamona mwakuti. Ndeni wamuona mwina kokana kangapo zimene zikuchitika. Nkuona kuti ayi apapa bodza mwana zikutani zikuonjeza. Kapena mwina makola awa ndi makola achoti amatha kumva kuti mwana wanu akupanga zakuti. Nawonso nkumatsimikizika kuti ndi zimene amachita zija akuzokhala papanga zimezi. Koma kusafuna kuvomereza. Palipo kuti makola mtundu uri safuna kuvomereza. Wanga ngwandu umene kaya. Gulu lake ndinuyo. Ziteka bwanji nayo mwana. Ndikavomereze kuti akupanga choipa nkanene kuti akupanga choipa. Ine pa ndike umboni. Atalike mpaka na umboni. Umboni wa mtundu wanji. Ine ndikufuna umboni. Ana amasuku anongagwire ayi. Ana amasuku anongagwire umboni. Ndiponso. Sungotha uzoti akunyotserera koche. Kuti uone mobona. Kachidogo. Amapanga dala zoti upeze umboni. Komabe inuyo monga ngati wankulu. Chabwino. Komano ngati inuyo. Zazapeza zinake zachitika. Nkudziwa ne bano amadziwa koma sana kuuzeni. Mungamve bwa? Choipa chachitika akatha kuuzani koma sinangamva kuti inu sifuna kumva. Iyayi sikuti usafuna kumveti. Ineyo kumva atandibwerezera chovuta zinthuzo. Ndati tundakana kunena kuti pakhale umboni. Oti ndione kuti mwana ujadi. Inu akuzeni pakhale umboni. Pakhale umboni kuti andiuze kuti mwana wanu asikana. Mwana wana kupanga zakuti. Tatiyeni. Ndikamuone. Chifukwa tupali azimayi etu enanso. Oti mtundu wawa. Mtundu. Osokoneza. Ofune kusokoneza kusakonda ana anzawo. Ngochuka mabuza iyi. Kuchuluka basi no akamona mwana wanga kuchena. Akuvala bwino. Sina chilichonse. Akuni ndi mashuga dad. Ndamgulira ndine bwanji. Ndiye iwo akandiuza. Ikuti asisi mwakuti. Ine ndili ndi ufulozi wati kuti mwanayi akuti anidi akupanga zinthu zolakwika. Koma ndisangotengera poti andiuza ndi anachanza. Ine ndiye ndivomere chifukwa ndi anzanga. Ayi. Akuzokani kampeni kumphasa. Akuza undisokonezera zinthu kani. Andidanisa ndi mwana wanga. Mwana wanga akozonena kuti mami mamvera zanzanu. Manga ndakhale mwana wankazi. So pano. Ndamve kuti mwana wanuyo afuna kwatibwe. Ndina makhusha wina wache. Ndamubwera kwa inu. Iya. Amene uja. Mwana wanu zimene akuchita. Akuyenda ndiye nake. Abale. Inu mwandionera papo. Inu mwandionera pati mwanayo. Aukojesani. Ineru sanga ndigonjetse. Arizivuka. Inu mulikula mabodza akuti. Si mabodza, chimene ndiye chilungamo. Mwana wanzako akakhaza sakuchita bwino. Mwana wanzako akakhaza zinthu sizikuyenda bwino. Liuze kholo. Kuti zinthu zikuchitika chonchi. Ndiye ndikuyimitseni. Inu yomwe mwadziwa pa kuchika chakuti mwana mwako ake sakudziwa mapiro kauza. Ndikupeza kuonera kuti pamene mwauza sakukhulupirirani. Inu timapita muchikondi. Simapita muchikondi. Kuti nzanga ngapange oni. Ndiye mwasakukhulupirirani. Kumangeso mwana wakubulashana kulalatirani. Muta nkhani ndiyoti ndakauza eti. Akhale ndikusamva kwako kuti iwo sanamve. Sanachilandire chinthucho. Koma nthawi ina yake zikazachitika fa chichonse makhandi chipatso chake. Adzakukumbukirani. Adzakumbukirani mawu anga. Kuti amayi awa anabwera nthawi inake Sanala mabodza kodi eti. Sanala mabodza eti. Zakhala nthawi ina imeneyo. Kuti inu bwanji. Kuti mwachokona kuti. Nthawi inatu. Sizavuta. Inu mudinga nthawi inayo vuta. Sizavuta. Ndipamene kuti komatu aya jamanina tizoone eti. Ndoti ndimakono anthu akonokha maligrade. Ifuna osati mnakakonza tu payambira mwana kuzani mnakakonza. Koma mwana mudinga ziphochoko kai. Masiku onsewa ndikuti kutuluka nkulowa. Mwabwinobwino. Kaya wavala uniform yake pobwera kubwera ndi uniform. Kaya wavala dress ndi chitenje sindikuziwa tu. Zonse ndikuona kuti zili bwinobwino. Nde chabwino tiyeni pitirizani. Poti mwati ine ndikulongolola. 094 10 224 ndi imene nambala imene mukhoza kutiimbira kuti mpereke maganizo anu. Mayi Sandra Nix akuti ngati waziona, wamva, wanunkhiza kuti mwana wa neba, mwana wa anthu omudziwa, ka mwana wa ina akakuchechi kwanu awapanga zina zake, ingomuyang'anani, akuonani kuti ngamabodza, akuona ndi mufuna musokoneze mwina banja lenu wake, mufuna musokoneze nyumba yeni yache, tangozisiyani, zingoziyang'anani. Pamene mayi Eda Khemba kuti iyayi, koditu chimakhala chikondi, kukanena, kufotokoza, kayakhulupirira kasakhulupirira, koma nditu mkongo zina ndi zina mwina kuti mwanayo akhoza kuthandizidwa msanga. Ndapanga summarize bwinotu? Inde. Nanga ndakunamizira, ndakuonjezera. So mnatinamizire, mwina kungonjezera. Iwo ndine sitimachezera neti. Aona bwanje za mwana wanga? Whatever, mafuna bana muyo kaketekete. Ah, ah. Nzako amene amakuuza ndi nzako ndithu amene umadziwa kuti umacheza naye, koma timangodusana, ndimone mwe sandipasa. Lero abwera usandiyankhula chifukwa choti mwana wanga Aona nkhani ndi yayikulu. Sikugwirizana. Aona kuti nkhani yayikulu mfunga. Akayambirenso andiuze bwinobwino. Akati Akayambirenso. Komanso ichi Aona ngobwereketsana. ndi chiyambi. Aona ngobwereketsana. Ah. Chilichonse chimakhala ndi chiyambi. Oh, pa mwana wangayo. Yetu. Chayambira pa mwana. Yetu. Zikomo. Komanso suti mwaona kamodzi macha mwati kotu Kangapo, mwaona kangapo. kangapo. Then ndikathandiza asisiwa omwe ankhesi makeza nawo kupatipati. Mwaona. Oh, inu mudikakuze ni mafriend okauka. Oh. Iyayi, mudikakuze ni mafriend okauka. Alowa bwanji? Ayambira pati munthu woti ndikumpandako sanafikepo? Mufuna kuti zikuona kuti asakuzeni? Ayi, inasandiuze. Oh, chabwino. Kapena Iya, itakumvani. Iya, ndiumboni utakumvani. Zikhale choncho. Chabwino. Ndavomera. Tikhale tikubweranso chigawo chachiwiri katikati wa programu yathu ya lero ya Amayi Tokutani. 094 10 224, mutiimbire ndithu. Tikabweranso apa tichagulitsa kaye malonda, tibweranso. Ine ndimadziwa komwe kumachokera chimwemwe changa, olo nditatanganidwa maka bwanji. Ndimaonetsetsa kuti banja langa ndilipatsebe nthawi yokwanira. Ndikangofika pa nyumba, aliyense amadziwa kuti chisangalalo chafika. Ife timamwa Happy Family Drinking Yogurt wopezeka m'milingo ya 1 liter komanso 500 milliliters, peach flavor, vanilla, strawberry, banana komanso pineapple flavor, ndipo akupezeka msitolo zonse zotchuka mdziko muno. Happy Family Drinking Yogurt, kunyambitira saletsa. Akupanga Happy Family Drinking Yogurt ndi a Blantyre Dairy 2015. Kodi mukudziwa kuti mutha kutenga sofa pa ngongole? Nyumba ichena, nyumba ichena, nyumba ichena ni BM Sofa Design. Indetu, pofuna kufikira chokhumba chanu, ife a BM Sofa Design tikupereka sofa set pa ngongole. Nthawi yodandaula yatha, popeza mukatenga ngongole ya sofa ku BM Sofa Design mudzabweza kwa miyezi yokwana 12. Ngati mukufuna kudziwa zambiri, tiyimbireni foni pa nambala iyi, 0995 212 466, kapena bwerani ku showroom yathu ku Lusangazi, pafupi ndi paja panali Lord Broco kale. BM Sofa Design, the best you can trust. BM Sofa Design. Zindu zima beba nyumba ikachu. Ndithudi, ndewu ya lero iyi inapitirira tili ku break. Azimayi wakonda kuti ayi, maganizo sakumvana bwinobwino. Mwina mutithandiza ndiyo kuti maganizowa athera pati. Inu ndemanga zanu mukuti bwanji? 094 10 224. Mibawa TV, hello, hello. Ndaswera bwino, kaya inu? Aswera. Dzina ndani? Nkhani yabwino kwambiri. Dzina ndani, mukuimbira kuti? Ineyo ndi Mwale, ndikuimbira kuno kuPhalombe. Ndakunyadirani. Ndikuona kuti nkhani imene ndi yabwino, koma zitengere ndi imene ukuwazikira makolo, chifukwa pali makolo ena ndi kuwauza apita asakamuuza mwana uja kuti achaza kuti amati mwakuti mwayati munakumana malo akuti akukuderera. So zitengere iweyo ndi amene umazikira makolo kuti makolo awawa ndikawauza nkhani itha bwanji. Koma ndi bwino ndithu kuwaziwisa, chifukwa palibe kholo limene limasangana ndi mwana akatha kuyenda bwino. Komanso tili makolo ena, pali makolo ena amene zimavuta kuti amvesese bwinobwino kuti kodi zimene akukamba anzangawa akukamba fundo zanji. Chifukwa. Pali kuwauza upeza kuti basiso nkulalatidwa kumene kucha basi kubweresanso maudani, koma iweyo uone kuti kodi anzanu wati makhala nawo bwanji, komanso ndikauza nkhani amaitenga bwanji. Oho. Ya, ndiye ukamakanena uone kali kuti kodi mzanga uyuyu amakhala bwanji, nanga maganizo ake amakhala otani. Ndithu maganizo anga ndi amenewo. Ah, ine ndakunyadira kwa basi pa maganizo anu opambana. Zikomo kwambiri. Zikomo. Akunena kuti inu kwa inu okatula nkhani inu makamaka, akuti muone kuti munthuyo ndiotani, nkhani amazilandira bwanji, ngwa BP yoshuta ngati mairiksi, saka kutotani, saka kuti antiphala la moto. Akunena dizoona, suti ungakangomuzoona alise ngati mmene ali masteni wayi. Atakotsamukale. Atakotsamukale. Silizauza chabwino. Silizauza. Alani mwanayo ndi wanu. Pali pena adi edi majezedwe anu a maneba anu zitengera mmene mmajezerana, mamasukidwe mmene mamasukirana. Fa pali neba anu amangoti ndi bwino kayi muli bwanji, amene ujasuti unganene kuti ndikauza zakuti zakuti ukasowa poyambira. Koma wina ndithu timathirana naye nkhani, mmacheza bwinobwino, okuti ukakhala ndi vuto yesu akakhala ndi vuto mmachita share, umuuza bwinobwino. Zabwinobwino zijaso. Oho. Hello. Hello. Mibawa TV, hello. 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 Muli bwanji? Muli bwanji. Ndikudziweni dzina komanso mukuimbira foni yanu. Kuimbira kunzimba. Kunzimba. Maganizo anu muli bwanji? Maganizo anga ndoti mwanayo ndi bwino, kololo limuuze mayiyo. Kololo liuzidwe ndi nebayo. Chifukwa choti mwana wanzako ndi mwana wako yemwe. Hello. Ndikumvani, ndithupitizani maganizo anu. Chifukwa mwana wanzako ndi wako yemwe. Ya. Chabwino. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri kunzimba. Ya. Mwana wanzako ndi wako yemwe, akuti ngati akuchita zosakhala bwino zina ndi zina, kandino aneba, kandino anzawo, kandi ongokomphera nawo, kandi ongodziwana nawo, adziwitseni za zimene mwana wawo akuchita. Kuti mwana wanzako ndi wako yemwe, maganizo awo kuchokera kunzimba. Maidix mukumwa madzi simukumwa? Ah, ine ndikumwa madziwo. Hello. Muli bwanji? Ndili bwino, ino muli bwanji? Dzina ndani komanso mukuimbira kuti mami? Ine ndimayinkoma kuno ku Kasungu. Ndakunyadira Kasungu. Ndithu. Tati yankhani maganizo anu makhani athu lero. Ankhani ndiye kuti utha kukafikira ndithu makolo ngati ngofikirika ukhoza kuwaforokozera ndithu. Zalikhaidwe cha mwanayo ulora kupanga zakuti zakuti likhalira kwa iwo kumulangiza mwanayo kapena kusamulangiza. Oho. Komano iwo ngati mwana wamuona zora apanga zosakhala bwino, ayi ndi bwino ndithu kukaforokozera. Ndithudi. Ndathokoza kwa basi Kasungu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndeso langizo likhale kwa ifenso makolo amene timakhala amihawo ngati mairikisi nthawi zonse. Kuti munthu uzisakira wina aliyense kapena mwakuti umape ofika munthu uzikhala ofikirika, chifukwa nthawi zonse zoti makhadwe ana akungosakhala bwino, anthu akanikwa kukuuza muno kazikoza msanga, koma anthu akanikwa kukuuza chifukwa kuti iweyo umadzika kale pa moto, anthu amakanikwa kukufikira. Mukhale chete. Okay. Sindiyankhula. Mwandiseka pakamwa. Anthu akuuza ndi bwanji pakulakwika muli amihawu. Jelasi. Itiyo. Mwana wanga ndioneka bwino. Mwana wanga wamba kuoneka bwino ndi wanu. Wamba kuoneka bwino ndi wanu. Iwowo mwana wanga amaenda ndi amuna ndi mwana ndi amuna. Kuti chani? Awati ngolakwitsa nkhani. Muso suti nkhani kuzanenedwa ndoti mwana wanga akuyenda ndi amuna iyeje. Asichecha kale. Mibawa TV, hello. Hello. Yankuleni, hello. Hello, hello. Hello. Muli bwanji? Ndili bwino, muli bwanji? Ndikudziweni dzina komanso mukuimbira foni yanu baba. Ine ndi Adam Zengada na Kasungu. Kasungu ya Jawani, tiyankhuleni Kasungu. Kasungu ya Jawani tu Kasungu. Maganizo anu. Maganizo athu ndionena kuti. Yes. Ndi bwino kwafotokozera. Oh. Ndithu. Hello. Ndikumvani, pitirizani. Tunena kuti ndi Adam Zengada na Kasungu. Akada Kasungu. Maganizo anu mwati unokafotokozera eti? Ndibwino kafotokozera kodi pamawa mathakukulirani sibwino kuzaseka kuti achimadziwa ife tinkaona zimene. Ndathokoza kwambiri Kasungu. Atuzofunikira kwambiri kunazakozakoyena. Ichabwino. Akuti ukauza makolo mane akuti ifati komatu tinkadziwa zimene zachitika azitu tidaziona kale makhangata zakuwasika zizakuika kale zizachitika kale nde simanena bwanji simanena koma akhala awawa aona ngati omaboza timene alili masiteni wawo kwauze iyi akuhaukira ndio mangoziyang'ano tena wachikondi kayabwera ndi matenda kayabwera ndi mimba ali mwanga koma sakutiteni khutu iyayi komatu mabwera amakazoti amatuma nje kuti amakhala kudziwa kale koma steni wa South Africa Deliverance chifukwa chake ndikunena kuti mulibe profit wamphamvu pena pano chifukwa chake ndikunena kuti ana mwanayo ndi wanga chifukwa amene akunenera weni kuti usakauze usanene usenza chilichonse chomwe amachita mwana amakhala wavomereza iweyo usanene akuchidziwa mwanayo ndi wanga ndayimira pamenepo. Mibawa TV, hello. Hello. Muli bwanji? Ino. Zina komanso mukuimbira foni yanu. Kuno kuntaja ya Vitalion. Oho, tiyankhuleni. Oh, munamveka loud and clear. Tikanakonda takapa maganizo anu 9410 24 Mibawa TV, hello. Hello. Muli paphokoso tuka basi. 094 10 224 094 10 224 saiwani tukuti program ene yakupatsira ndi a BM sofa kuchokera ku Mzuzu amene ndithu ali ndi mipando sofa mabedi komatu anyofinyofi oti ukakhalapo ngati sudzafa ngati sudzaola iweyo moyo ukumva ukoma pale sofa imene yokongola yochipa yomverera mtengo koma yapamwamba kwambiri imene ukukhalira nyumba mwanu. Nanena kale kuti iwo ndithu zotheka umati wopereka pang'ono pang'ono miyezi ingapo iwe ndithu ukusangalala ndi sofa yapa mtengo wapadali kuchokera ku Mzuzu koma samatha kupereka ndithu madera osiyanasiyana. Dr. Peter Kasewe kumeneko ndi anyamata awo akuchita chotamandika kukonza mipando ya kumtima kwa Malawi kuti ayi nyumba zathu zizichena ndithu. Tikamapita mapero a program imeneyi tengani manambala awo mwayimbira amene wa BM Sofa Designs. Mibawa TV, hello. Hello. Hello, hello. Muli bwanji? Tili bwino na maiba? Ndikudziweni dzina ndimwe mumimbira foni. Kuno kukasungu kwa Nchepana. Aha. Maganizo anu sunthani pa TV pochokani pa TV. Tiyankhuleni maganizo anu. Chonde mukatimbira foni onetsani kuti foni yanuyo ili ndithu makamaka matekala ndi kanema yanu kapena mwatsitsa volume. Tikhale tikubweranso titagulitsa kaye malonda. Kupereka maganizo anu program ya lero ya Maito Kutani. Hello. Hello. Muli bwanji? Hello, ndino kainuyo. Zina ndani komanso mukuimbira foni yanu. Mai Msankho kumchinji. Kumchinji. Eya. Iyi ndi tiyankhuleni. Mwana ayo ngati wamuona tizochitika zake zosalongosoka ukaziwise ndithu amayi ake. Oho. Uwona tika amayi ake kakudzazira kasakudzazira bola antha. Mwana kudzamkhazika pasi makolo ena amapetesa ndithu. Oh. Yeah. Okay. Ndithu. Ndathokoza kumchinji mami. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri kunchinji pondiimbira foni programu yalero ya amayi tokotani. Akuti imeneyo ndi shurushuru kamakolo kaukalipira kasachimvesesa kamupangira mwana wawoyo kakona ngati wamabodza, koma ndithu amenewo amva zimene wafotokozera. Mibawa TV, hello. Hello. Muli bwanji mami? Ndili bwino, inu muli bwanji? Sina ndani komanso mukuimbira kuti foni yanu. Mayi Cynthia Ntama ali kulilongo. Ammakwana ammakwana. Inde mmadziwaso inu. Ayi inu simaphwekesa iyayi. No first wait get pa Malawi. Maganizo ati mami? Ineyo tu maganizo anga ndionena kuti ngati ukudziwa kuti one single relationship pakati pa iweyo azimayi iwe ndi mwana amene akupanga zinthu zonse na ndi makolo ako, relationship yanu ndiyotani. Ngati relationship yanu ili bwino ndiye kuti ukhonza kukawuza ani ake aja. Komanso uone kuti kodi m'banjamo ani akewo amakhala mwa mtundu wanji amodzi ndi mwana wawoyo. Alipo makolo ena okuti ana awo amabvakira kwambiri. Olowona auza nthu choyipa kuti mwana wanu akupanga izi akupanga izi, sangakhulupirire, sangamve, mapita akakhoza kutenga iweyo kukhala munthu woyipa. Ndiye uyambe kwapanga study zinthu ziti zinthu zimene zija ngati ukuona kuti mwana uja amakhala naye bwinobwino, ukhonza ukawuza kuti akomaka ameba asisi mwana anu amapanga izi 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 izi. Ngati amakhala kuti amavesi akhoza kuti relationship yake ndiyoti amamudziwa mwana wawo akhoza kuchilandira. Koma ngati ukuti olo ndikanene sindiphulapo kanthu ine ndikhoza kuoneka woyipa, zisiye akhale. Chifukwa kuti kodi iwo ajawo amapanga zotani pamapeto ake pammawa kuti upezere kuti iwe sakuyipiritsira mbiri, mwaona auja adana ndi ananga amati mwakuti mwakuti amandikandira mabodza, ndoti kwa iweyonso sukhala nawo bwino ane bako aja mpeza kuti muyang'ana nam'maso osakhala bwino. Koma ngati zoti zisangazimve zisiye ndithu. Ndithu line maganizo anga ndotosana kuti wachita manyazi uziyenda uli cheucheu kumati nnakauza aneba zakuti nkanadziwa sinkananena, ndiye kudziwa kuposa kuchiza. Ndithu anango. Ndathokoza kwambiri mami. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Apereka ndithu mfundo zingapo. Akuti ngati ukuona kuti makolo ongosafikirika. Ngati maidiksi kuti nawo. Tangozisiya. Sireni. Fode alipo ndithu makolo kuti inu mwana ayitu koma akulakwitsa. Mwana ayitu sakuyenda bwino. Koma atu koma kumbakira. Koma kumbakira. Inu mupakira chani. Mwana anga ndimamudziwa ndekha. Inu mwamona liti. Mwana sande ndisanazuke. Wazuka wasamba akupita ku chechi. Wanyamula Bible akupita ku chechi. Koma sanapite ku chechi. Ndakakuuza ninu. Akakuuza ninu. Ife tamuona Bible wananyamuladi. Koma sanapite ku chechi. Ndeti sakuuzeni. Sanga ndo ndaguliwa kuti mwabakira. Ifoli komanso patu makolo awa ndopwetekesa. Ndipo mtundu wa makolo awa kuti mwana audzoti mwana akulakwitsa kumambakira. Ndemweyi. Kodi kumakhala kumbakira. Adi akhala wamuna. Wamuna ndemweyi. Ndamfika naye twine. Nayo pita kwa singanga folo. Kuti ndipeze mwanaye. Yenu bwa mzambiza zimenezo. Isireni ananga. Nkaneke mene. Andeti siyadi. Sireni. Mibawa TV, hello. Hello. Muli bwanji? Ndili bwino, muli bwanji? Ndili bwino, ndikudziweni dzina komanso momwe mukuimbira foni yanu. Chiwanga kuno kukasungu kwanchetana. Aha, kasungu. Kuti yankhuleni. Yeah. Maganizo anga ndonena kuti mwana akungosiya kuti akhale ndithu chifukwa mwina makanena zinthu zonena kuti mwanayo amalizati akhozopita kumakazunzika kwina nde zikhozokhala zovutaso pamenepa. Zedi. Mwina akhozomuthamangitsa makolo ache. Akhozomuthamangitsa nde ukhozooneka ngati kuti ndiwe mthirakulili chanchani nde kungomuleka basi. Zedi. Ndathokoza kukasungu. Zikomo. Ndamvaponso fundo ina kunena kuti pali makolo ena ndi ovuta. Osati opakira nawowa. Amene osopakira yani. Owayikira kumbuyo. Amene osowayikira kumbuyo nawo. Koma ndi ovuta. Muzimo namba 1 ndewu nde ndiwo muzi makolo amenewo amamenyana daily nda ndewu. Amamenya ndi afumu omwe kumaliro. Banja limene lolo ndiye mwana wawo pangazina zake kuti ukauze. Weka uwo. Amuthikima mosakhala bwino mwanayo apo biya muthamangitsa. Ndi akuti mwina kusunga moyo wa mwanayo kuti akhalitse makolo akasathamangitse ingozisiyani. Komabe kuzisiyako kuli choncho. Iwo ukayakha kuti ndiomenya aka ndiotani zitengera mafikiridwe. Sangokhala ngati umuyikira mavuto mwanayi. Amene utakafikire makolo chifukwa ukumuyika mmavuto mwana ali kale sipachani kodi zomwe apanga Mwanayo ndi mavuto kale. Mwanayo ndi mavuto kale. Zomwe apanga ndi mavuto kale. Ndikufuna kumuvula ku mavuto ena kuti mwina kapena kafikire mwa bwino makolo aja. Chifukwa sitengeranso mafikiridwe. Chifukwa kholo kuli zoti ndira short temper ukalifika koma kuti mwana wanu zili uku. Kodi mwamva? Kodi zinatere? Kholo lichilandira bwanji. Ndipanso ndinokonjezera zimene pasizisali. Zinachitike. Mtundu mmene jaso ndendoyi. Kuti ati ikamveke bwino nkhani. Mwina ndifanye mami ako akamira kuti ine ayo sazanduza. Akopa mtundu mmeneyo. Onjezera. Onjezera uja. Kuti alisa BP munthu. Kugwa phisu mafika kugwa. Koma kugwa. Kugwa ifanye kumvetsera. Hello. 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 094 10 224 094 10 224. Program ya chanelo ya maito kutanduka mena mamutu nena kuti kodi ukaona mwana wanzako kaya abale yako kumene wasoro abale yako azibale nawa ko basi kodi ukauze zimene mwana wawo akuchita sakhala bwino kapena ungozisungira ulemu ungokhala uzingodziyang'ana. Hello. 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 Muli bwanji? Tili bwino kaino. Ndikudzeni dzina usomukimbira foni yanu. Ndine Mai Chintengo ndikuyimbira kuno kuchipoka. Nakunyadani Mai Chintengo tiyankhuleni kuchipoka. Inetu nkhani imene mayi yabwera bwino kwa basi. Msatelo. Chifukwa chonena kuti kumuuza mzako za mmene kapena ana akawuyendera kapena mwana akawuyendera zizitengera ndi mmene mmachezera. Mmene mmachezerani. Hello. Musamvere pa TV verani pa phone. Eya, timatengera ndi mmene mmachezera ndi mzako ndi banja limene lolo. Chifukwa nthawi zina mwina ngati palibe kugwirizana kapena kuchezana kwanu, mkongoti moni muli bwanji, ndiwe nkupita ndi nkhani imeneyi. Utha ukabwera nazo zina zake zoti iwenso ukhoza kukhumudwa nazo kuti kodi mnaziyambiranji. Poyamba uone kuti zikukhala bwanji zimene zezi. Kachiwiri sisakhala nakuti mwina iwe sugwirizana naye mnzakoyo ayi. Nthawi zina makolofe ena timazidziwa zoti mwana wanga amapanga zakuti koma sitifuna kuonetsera poyera. Ndine ndikuona ngati kuti poyamba uziona kaye kugwirizana kwake iwe ndi mnzakoyo umuthandize. Nzabwino ndithu kumanena kuti ayi mwanayo uyenda mwakuti mwakuti. Koma ngati simugwirizana zitha kukuvuta iwe kuoneka ngati kuti iweyo nde uli osamala bwino banja lako kapena ndi ana ako. Mayi. Ndathokoza. Zikomo. Inetu ndikwereko timu yanu Mai Sandra Rix kunena kuti pala anthu ena moonisa kukupasa. Olo kuchecha amakudusa vu. Olo kusika amakudusa kuti vu. Kunyumba kwako amakudusa kuti vu. Ndabwere apa pokapoka pamene aona kuti afuna kambeza mwana wakopa. Nchifukwa chake ndimafunsa mzangawa. Monike sima ndipase bwanji. Takumana kushawa sima ndipase muni bwana. Pafupi tungati ndilavulire. Apa mvaza mwana wanga nemwe tikamanga. Koma abwere nchifukwa chake ndikunena kuti ayi ndisire nananga koma kuti ndiasangalase anzangawa. Ndifuna ndiauze kuti ndizoonadi. Mama sangalase. Akangana ndi chambali. Ndikwere iso pano. Ngati pali nzimayi amene amapanga zimene zozo kumakhala kupa mwana wanzako. Chifukwa kunena zoona mwana wanzako ndi wako yemwe. Zilibe kuti ndi kuchilendo kapena kuti uyu ndi kuchani koma chachikulu njira yabwino ndimene kunena anthu kuti pakhale ubale wabwino. Osati iwo ungothamangane zakozo iyayi. Ayi sili moni kuthamangeza mwana wanga zokhazokha. Zimenezo ine ndakana. Athamangadi yeyo. Liba TV, hello. Hello. Muli bwanji? Tili bwino kale. Dzina ndani komanso mukuimbira kuti? Mulankhulana ndi Simeoni Mwale kumzimba. Kumzimba tiyankhule na Mwale. Inetu ndimafuna ndithokoze chifukwa cha program imene muyipangayi pa Bibalaba. Ndathokoza baba. Mulipo azimayi atatu pa dzikopa. Inde pa dziko pano. Osiyana maganizo. Ineyo niona ngati kuti mayi wina kukafotokoza kwa mayi mzake za mwana wake kolingana ndi mmene aluchitira si machimo. Si machimo chifukwa anagwiritsa ntchito mawu onena kuti mwana wa mzako ndiye wako yemwe. Mawu amene baja niyoti muyamvetsetse ndithu. Ine nigwiritse ntchito mawuso yonena kuti kayakumva amayi enawo kasamva izo ni zawo. Chifukwa ine ngati mtsapandi unena zimene mwana wa mzanu akuchita chifukwa chakuti amayiwo samamvetsetsa ndikuti vuto ndiwo. Chifukwa chakunena kuti iniyo kumbali yanu ngati kholo mwagwira ntchito yabwino. Ndithudi muli apa ndimatentero mayi kunena kuti ndibwino fotokoza zimene mwana wa mzako aluchita zosakhala bwino chifukwa pamapake pano adzakhalanso wako wena adzasokera akuuze. Choncho chifukwa mwana wa mzako ndiye wako yemwe wachenjera manje umadya naye. Anathokoza atomwe ali kumzimba. Mwayankhula chiwacho chotsindika ngati chakwathu kuna thenje. Ine ndine wakudowa pakati pa dziko. Msarelo. Zani nthuni muli apa. Ayi nakonjwa habe. Nakonjwa zedi ziko. Baji, saseke ndakumudzi kwanu. Ayi nutu mwakwana. Akuti kati iweyo mwana wa mzako aulakwitsa aulakwika apulukira akugwa m'mavuto makolo ake sakudziwa sukukanena kuti asinthike ali wako ungamve bwanji kuti akupanga zina zake kawina sakukuuza. Ndiponso kuonjezera pamene popo usanakafikire mayi akewo asanabwere kwa ine ngati ali ndi umunthu ngati akuopa Mulungu pamaso pa Mulungu amfikire kaye mwanayo. Amuuze mwanayo kuti iwe samala ndikauza mayi ako. Kuti ngapita kwa makolo ako sone ngati mabodza ayi. Ngazoneng'anekira mabodza ndiyamba ndiweyo. Ujeni. Zimene ukuchita iwezi. Komatu kuziwa zimene sukuchita zabwino. Ndikauza mayi ako. Chifukwa usiku oyambanso kukuona. Ukumbukira tinakumana tsiku lako. Akakamba kuja wasakati sinane. Very simple. Inu ndo ndemwe yankhula ngati talking. Hello. Hello. Hello, hello, hello. Hello. Muli bwanji? Muli paphokoso pang'ono tikudziweni dzina komanso mukuimbira foni yanu. Kuno Kusalima. Dzina ndani Kusalima? Tiyankhuleni Kusalima. Ine ndingofuna kuyikira ndalama kuonera kuti ndingatheke kuti upite ukamuuze mzako mmene mwana wake makhalidwe akuchitira. Hello. Yankhulani mami. Hello. Yankhulani. 094 10 224 094 10 224 Kusalima nditu ngapeza mpata timbeniso foni nditu mmazise maganizo anu amene mafuna nditu mulipatse program ya lero ya Mayi Tokotani. Mibawa TV, hello. Hello. Muli bwanji? Tibuna muli bwanji? Ludzeni dzina komanso mukuimbira foni yanu. Okay, dzina langa ndine Mayi Iva ndikuimbira kuno kunjesi kulilongwe. Ndathokoza kulilongwe tiyankhuleni kunjesi. Abena chibekete. Ine bani. Nkhani imene mabweretsa lero. Niyovuta. Ine nali ndi mzanga ponde apa mpondepo. Timacheza kwambiri. Timauzana zinsinsi zina zilizonse. Ndikuti kuti ndamona mwana wake mtauni. Atandilanda ina. Koma sanali masaizi amodzi ayi. Ndilombo yanali wamkulu kwambiri. Ndine dakata ndikauza zanga kuti tilankhule mwanayo limodzi. Ndakauza zanga anamuzikota zanga aja anakwiya. Akuti kuti mulondolonda mwana wanga saka chake. Mwana wanga saka kumuthandiza. Ndati aya pepana chemwali ndalakwitsa. Chinthu chachiraso. Ngati ndinena pano tinadani ndinazangawo nkhani ya mwana. Ndijifake ndamba kuti ndiziniyovuta kubasi. Ndadere kwine ndiwanu ndinovomereza nawo amayi awavala chofira dzina lawo nawaiwala kumavala kuona mkhosi. Mailiksi. Ndinovomerezana nawo ufunika ubwethe ungoni. Futhi kuti iyayaya ndizovuta abena. Usautsa. Ndithu kumayi wanga magazanga nalani. Nakuonjwa kulilongwe dala. Zikomo kwambiri. Apereka tu example. Arada achita konso ayimba foniwa, ali ndi anzawo, ponda pampondepo, otana onkhani. Adona mwana wake akita zina mumsikamu, adakauza azawo chakukwiya mpaka napero chizake chidata. Azawo munthu alibe. Anzawo umunthu alibe. Zochitika zochitika ndithu. Wani anali munthu ndi nzake, suti ndi uchinzake chimene tikuchita nacho kuti chamalali ichi ayi. Koma awo anali munthu ndi nzake, akanalingalira anzawo kuti lero ndi lero adzanena nkhani imeneyi bwanji, kodi iwo angakhale ansanje kwa lero ndi lero kuti mwana angakupangira sanje kuti ana anatulutsa mwana zoti udzinthandiza ndiwe mwanayo, kusenzera kuti iwo amayiwo chimene amachita mwana amachita. Ndithudi. Ndithudi. Ine mwana wanu ndamona pa msewu 11:30 ya usiku tuchokera ku overnight. Kuti mwana wanu koma ndavala kenake kasichupiti kenakake ndikumati ndeuzidyetsa ndiwe. Amakadzapo kanthu. Amutuma. Chifukwa chake ndikunena tofunika kumasamala osamangondibwerera mmakugomogo. Anasamangondibwerera kugomo. Kundiuza ti ayi mwana wako mwana. Mwina mapangana. Mwina mapangana. Mwina mapangana. Amayi takodani, hello. Mene kwapshera kutauni kuno ino mundiuze za mwana wange. Hello. Mwe bwanji. Muli bwanji? Ndili bwino, ndikudziweni dzina osamukimbira foni yanu. 094 10 224 tiyimbireni pa 094 10 224 kaka ndimphindi follow tingotenga mwina mafoni awiri atatu kenaka timalize. Mibawa TV, hello. Hello. Muli bwanji? Tili bwino, inu muli bwanji? Dzina komanso momwe mukuyimbira mami. Inero ndine kuno Kasungu. Kasungu tiyankhuleni ma. Ndikuyankhuleni idi. Chimene ndiyankhuleni chonena kuno kuti ndi bwino munthu kumudziwitsa kunena kuno kuti mwanayo akupanga choyipa. Kupita kwa kholoko kafotokoza. Ndiye ukapita kwa kholoko kafotokoza iye zili kwa iye kupetsetsa kapena kumene ndikuona kuno kuti ndi bwino kupita. Simakolo ena umatuka kafotokozera mwanawo amakhala naye pasi. Ndiye pali makolo ena ukakhona kuti kwamwana kuja wapita kuti ukakambirane nawo pamakhabe pofuta kunoti azitsetsa, koma ndi bwino ndithu upita ukafotokoza pa mwana wanzako ni wakwenu. Ndathokoza mami. Akuti mwina muli mosemo mmene akapange react imo, koma ndithu amakolo adziwitseni zimene mwana wawo akuchita. Nkhani yale yotu mwangati si akamoto kwambiri kwanoti ayi akandithu. Zikusanga zoti zikuchitika ndi zinthu ndipo zimachitika kwambiri. Zikuchitika ndithu. Yandikhudza alipani kuta. Koma ndani yatu chilungamo za mwana wanu. Komatu mwana ndamuona ine ndithu. Ndichifukwa chake ndani yoti nthawi zina nanga sindi anzange eti mwina akanamfikira mwanayo. Kumuzata iyayi mami zimene muchita simuchita zabwino. Kuti akakafika ukoko oro mayi akewo akanakhala kuti ndi anzeru akanamfunsa kuti iwe unachita zakuti siku lakuti. Anakuyankhulanso chifukwa oro kwauza kuti mwanayonso mpaka ndamuyankhulatu. Komanso mami olo kumuyankhula mwanayo kuti olo apite kwanzawo chifukwa chiti zonse zinthu zochoka kwa kholo mwanayo sanganatha kuyankha zina zake zachipongwe. Foti kholo lukutani kale lukudziwa zimene mwana chakutani zona akanatha kuyankha kuti inu chokhudzani ndi chani. Koma ndiwo ngayankhulenso uyankhulanso paja ngati mwana wayankha choncho ngati uli ndi nzeru ndi kwa kholo sutaninso supitako fokudziwa kuti chimene wayankhula mwanayo ndiye tingakhale ajali anzanga ndiye kuti palibe chilipo yotsiriza. Mibawa TV, hello. Hello. Muli bwanji? Iwo muli bwanji mayi? Dzina osomwe mukuimbira foni yanu. Ine ndine Gamale Matawale kwa Mkanda kumchinji. Tiyankhuleni kumchinji. Maganizo anga ndiye kuti mwana wako kamakondazoyipa kamuuze kholo lake kukhale kholo kukanike kulondeza mwana wakeyo kapena hayi. Oho. Itutumayi. Ndathokoza kumchinji. Zungomveli. Mchinji, Kasungu, Mzimba. Ati mbraso I think chakumangochi uku. Kuna nkuti kuntaja koma I think lero magetsi ako yaka kwambiri kuchigawo chapakati uku. Ngo basi. Koma iyo dzore kwakuli ku blackout. Koma takunyerani koposa chifukwa chotimbira foni kuna kuli kosema munali komanso dzoti panali anthu ambiri amene munakakonda kuti muyimbe foni mupeleke maganizo anu kwaoneka ndi nthawi tifumuke. Muyimalize bwanji Eda Kembo nkhani ya lero? Nkhani ndionena kuti makolo ngati anzathu timacheza nawo bwino, tiyeni anawa tisalekerere. Komanso olo ngati nkholo lili la mkwiyo lokuti limaonetsa mkwiyo, tisaliope kuti fa timaonetsa mkwiyo, titisambire m'manja. Inu mufuna musamale moyo wa mwanayo. Ehe. Tikuyeneka tikawuze ndithu kuti mwana wanu izi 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 izi, musakamvere kwa anthu ena. Faine wapo mpanone mukamvera kwa anthu ena muziti awandera akuzidziwa anzanga koma samandiuza, koma chonsecho muna khalidwe ya khololo likupangisa kuti anthu asakufikire kukuza zimene mwana amachita. Ndiyete ndikhale ndi makolo omvetsetsa, tikakhala ukaliwo tikhale nawo, koma timvetsetse nzathu chimene wabweretsa, kuti chimene wabweretsa achilero lokhalokha wabweretsa nkhani imene iye avuta bwanji. Mwina ngati kanzimaiko kali kana maboza kamuzimo mwina ukakayikira. Ukakayikira, koma ngati munthu ali mzako ndithu umacheza naye, zakhala bwanji, zatheka bwanji, kalipo. Mvetsera ndithu kuti mwina muthandizane mukonze umoyo wa mwana. Mwana aya asatayike, anthu tikumuona onerera tikumaonerera ayi. Kuli bwino tikonze moyo wa mwana, mwina mwanayo akhale okanika yekha. Koma no makolo fe titayesesa kuti zinthu zina zake tayesesa kuyankhulapo kuti yekha wachita ukanika, koma tisambirire fe makolo. Mapeto yake timavala mbiri yoyipa mwana zoti kholo lake ndiye ndadusaso muziti muzomwezi, ndifake mwana yamangomulekerera, ndifake mwana yamangopanga naye mwakuti. Koma pali nyengo zina mazika makolo enawo amakhala sakudziwa kwa ndithu kuti zikuchitika zimenezo. Tiyeni ndithu tafikireni tiyauze mwabwinobwino muja. Komanso njira inanso yomwe ananena mami yonena kuti mwini wake yonso choyambirira kufikira muzoti iwe izi ukupangazi, kayayankhula mwanu, kayayankhula chipongwe, upitanso kwa makolo ake kwauza mwana wanu ndakumana naye ndamuyankhula izi, wayankhula izi, inunso ndabodza kuuza ndikuti muzidziwa kuti mwana wanu kunja kwa amapanga izi izi. Koma ndithu tiyeni tiafikireni tiyauze zimene mwana akuchita. Ndasanameze mairiksi, pali makolo ena amene tikuti mahawu kuti anthu awafikire eni okanika ufikirika, achawa kuti tiyerekeze mwana wa ine anapulupudza kanatenga pathupi basi kana kangotulidwa kubanja something like that, ndiye mwana wa neba aso wamkazi wamba zomwezo, ndiye wopita wakauza anzako aja kuti komatu Agnes yu kanga wanuja zichaonekera inu chabwino wanga adachita ndiye sakonze wanu ifoti wanga adachita. Malizani mairiksi lile ndi zabizo yako. Timazoona tu malaini imo. Tsono foto wangu achimwitsidwa ndiye wanu nsindufuna achimwitsidwe asaine njira zimenezo ndiye ndalakwitsazo. Nanga afanane ndi wakoyo. Chabwino shuru. Malizani mami. Mafuna kunena nchakuti makolo tiyendithandizane. Ana watu akutipusisa, ana atu akutichitisa manyazi. Panopo tingopempha kuti kholo lililonse likhale mulonda wa mwana wanzake. Komanso mwachikondi. Papa lena amatha kubwera ndi maboza. Sizizoona. Koma ngati timacheza kaya chifukwa ngati kuti ane nemba wako muyenera kupanga ubale. Zimango kuchitisa chisoni ndi kumvetsa manyazi neba osachezerana ana nkumapanga chinthu cholakwika kulephera kwafikira. Pali china chimene chimanyasa kuona mwana wanzako amene anenera anzangawa osauza makolo nkufika poti siku limene china chake chachitika kapena watenga mimba abambo ake ndokwatira abaselipo lero mukuyankhuliranji. Ebula mukhajeti zisiyeni ezakakwika khani chete simunanene chete chifukwa inu mumaziwa simunabwera uzatani usandiuza lero mukuyankhiranji khalani chete. Pempho ndokuti makolo tiyendithandizane kunena kwa akuluakulu anthu amene atiimbira mwana wanzako wako yemwe. Palibe kanthu sudya naye kaya udya naye koma ndi mwana ndi chimodzimodzi iweyo mmene umamvera kupweteka mwana wako akamachita zake mwana wanzakonso ndi chimodzimodzi. Basi akuti ena gara avaje ofira nkosi mai Sandra Alex amene wa mwaweze dzina leo mai Sandra Alex pakati pa mtsikana mtsikana osayamba mpaketi ifeyo kumapetoko Eda Kembo pa kamera ndithu panali mpinda komanso amakina Humphreys. Ine langa dzina ndi Abena Chidzanja koma bekete program imene timakhala kukambirana nkhani zochitika sitimangolota kungodzidzimuka koma timakamba zimene zikuchitika zenizeni ndipo kuti zimene timakambirana pano timathandiza ndi anthu m'makomomo, m'makwalalamo, m'makukamo, m'mizinda, m'maboma ndi m'midzi. Tithokoze BM Sofa Designs kuchokera ku Mzuzu potipatsa program yathu ya Maitokotani. Tanena kuti masofa awo ndi apamwamba amtidzi amene mukaona zithunziwo ndi enieni amene wa BM Sofa amapanga. Komanso amakulolani kuti mutenge sofayo mzipepaka pang'ono-pang'ono, ayimbireni foni, amathanso kutumiza kwina kulikonse kumene muli, sofa iyo ikakupezani. Bwanji mwayimbire foni amene wa ABM Sofa Designs. Kufika tsiku lina nilanga dzina ndi abena kizangira nakale. Bwanji tikumane Lolemba sabata ya mawa mwakoma nonse. Bye bye. Kodi mukudziwa kuti mutha kutenga sofa pangongole? Nyumba ichena, nyumba ichena, nyumba ichena ni BM Sofa Design. Indetu pofuna kufikira chokhumba chanu, ife a BM Sofa Design tikupereka sofa seti pangongole. Nthawi yodandaula yatha popeza mukatenga ngongole ya sofa ku BM Sofa Design mudzabwiza kwa miyezi yokwana 12. Ngati mukufuna kudziwa zambiri, tiyimbireni foni pa nambala iyi 0995 212 466 kapena bwerani ku showroom yathu ku Lusangazi pafupi ndi paja panali Lord Broco kale. BM Sofa Design, the best you can trust. BM Sofa Design. Zinthu zimabeba nyumba ikachena. Ine ndimadziwa komwe kumachokera chimwemwe changa, olo nditatanganidwa maka bwanji. Ndimaonetsetsa kuti banja langa ndilipatsebe nthawi yokwanira. Ndikangofika pa nyumba, aliyense amadziwa kuti chisangalalo chafika. Ife timamwa Happy Family Drinking Yogurt wopezeka m'milingo ya 1 liter komanso 500 milliliters, peach flavor, vanilla, strawberry, banana komanso pineapple flavor, ndipo akupezeka msitolo zonse zotchuka mdziko muno. Happy Family Drinking Yogurt, kunyambitira saletsa. Akupanga Happy Family Drinking Yogurt ndi a Blantyre Dairy 2015.